Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing kơmơi mơđung tơlơi yet lê ruă ruê ta ƀuh lu mta kơ tơlơi hơdip. Ră anai arăng plư amăng kơpul, amăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng arăng čŭt čur amăng tơpŭng, kơpul amăng kơnung met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta pô. Yua anŭn mơnit anai thŭn blan anai ta ƀuh ayŏng adơi ah. Yua ta rŭng mơ̆, tơdah ta hmâo tơlơi đaŏ. Tơdah ta pơñen boh hiăp Ơi Adai ta hmâo rŭng sa mta lĕ. Tơlơi anai lĕ Ơi Adai hmâo lĕ hlâo kơ abih bang ƀing ta lĕ trŭm hră hmâo pơtă hlâo laih. Giăm hrơi čơtuč ñu lĕ. Hlơi ƀing tha đaŏ ih ñu ƀuh tơlơi anai. Hmâo tơlơi rŭng răng. Lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Giăm đôč yơh. Laih dơ̆ng čar anai, blah čar dih, čar dih, blah čar dih. Khua anai, ăl khua anai, khua dih, ăl khua anai. Dua ñu. Mông anŭn yơh ñu lĕ ayŏng ngă kơ adơi. Adơi ngă kơ ayŏng. Ayŏng adơi amĭ ama kơnung djuai pơkah tơdruă. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi anai ta ƀuh ih kah. Brơi tơlơi tơña anai abih bang, brơi ta pơñen kơ lĕ abih bang bruă đaŏ. Kơ dah kâo pô kâo lĕ črăn lan, ƀôdah hră anai hră adih. Hmâo ayŏng adơi ta lĕ kâo mơgao. Samơ̆ anai kâo ruă ruê anai brơi ta thâo hlơi pô đaŏ ñu ƀuh yơh. Ñu thâo tơlơi. Bưp tơlơi anai tui kâo pô, hmâo rŭng răng yua ta thâo hlâo laih. Yua dah hrơi anai lĕ kơčưm. Tơlơi truh rŭng răng ka hrơi tuč ôh. Giăm hrơi tuč đôč. Mông anai yơh Ơi Adai brơi ta kơjăp, ta ƀu kơjăp. Tơpul pơdai amăng sơngua ñu tơpơi thư lông lăng. Pơdai hmâo asar pơdai pô, anai ta ƀuh. Tui ih ƀuh tơlơi đaŏ anai, khă dah mục sư, khă dah đaŏ 20 thŭn, 30, 40 thŭn, 50 thŭn đaŏ. Samơ̆ ăt lĕ mơ̆ tơlơi sŭk yơh. Yua hơget? Đa hmâo lĕ ƀuh yang sat lông lăng kâo lah. Yang sat plư. Anŭn tơlơi yang sat lông lăng, ƀôdah yang sat plư, yang sat ƀu hmâo plư ôh. Yang sat hmâo lông ôh ayŏng adơi. Ta kiăng ñu mŭt yơh. Tui kâo ƀuh anŭn. Đa lĕ ƀuh ta ƀu dưi iâu yang ôh. Ha čô yang Ơi Adai đôč. Djơ̆ yơh yang prŏng hloh kơ abih bang yang sa čô Ơi Adai đôč. Brơi ta ƀuh. Tui yang sat pă yang sat. Mơ̆ng yang sat mơ̆ng pă ñu pia tơlơi iâu pia yang sat lĕ. Ñu mơ̆ yang mơ̆ ƀu ñu yang pơhơdip mơnuih ôh. Ñu lĕ kiăng Ơi Adai đưm dih. Ơi Adai pah trŭn anai laih. Ñu tŭ ngă mơsih mơyang mơ̆, mơsih mơyang ñu hyu plư abih bang phung djuai mơnuih. Ră anai. Ih ƀuh yơh ră anai abih bang bruă arăng nao hăng tơlơi hŏk dŏk, nao hăng ayun suang, nao hăng tơlơi ƀơ̆ng mơñum, ta yua hăng pơhiăp Ơi Adai sel đôč plư tơdruă. Ñu yua pơhiăp Ơi Adai kah, ñu plư tơdruă, ih ƀuh nao tơlơi tăm dra plư pơhiăp Ơi Adai mơ̆, rơnŭk tar anai. Nao hăng bruă lŏn čar, nao plư pơhiăp Ơi Adai mơ̆. Nao hăng đuaĭ hyu kring tih kring anai plư pơhiăp Ơi Adai mơ̆. Či ƀai ta ƀuh ñu plư, ñu hiăp hăng tơlơi ŭt du, ñu yua lĕ kâo tơlơi đaŏ. Samơ̆ ñu pô ñu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Mbah ñu đôč đaŏ, amăng pran jua hmâo đaŏ ñu plư arăng kơ. Samơ̆ ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ. Hlơi ră anai. Ih ƀuh yơh. Hơnai ră anai ñu plư, ñu mŭt tơma hơnai hiư̆m pă. Ƀing lĕ ñu plư abih ƀing mục sư, ƀing tha jing yang, ƀing khua pơtô. Ñu plư abih ƀing anŭn, ƀing anŭn kah tui, ñu plư ƀing mơnuih ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Tơdah ñu mă mơnuih mơkŏn, mơnuih phrâo đaŏ, mơnuih tring dih tring anai, ñu phrâo mă hiư̆m pă anai, ñu mă ƀơi Yuan yua nổi tiếng, hiăp Yuan ñu pia anŭn. Pô phŭn arăng thâo. Pô anŭn tăm ñu mă, mơ̆ tơ ñu mục sư. Arăng čut hmư̆ hiăp ñu, ñu mă pô anŭn tăm yơh. Tuh nao prăk. Ñu tuh nao prăk hiư̆m, tuh nao prăk ƀrư̆ anŭn lĕ yơh. Kiăng kơ prăk ngă sang anai, kiăng prăk blơi dêh anai, kiăng prăk blơi ană čô anai, lu yơh. Kiăng hiư̆m pă. Kiăng prăk ƀơ̆ng čơnap, ƀu kiăng đuaĭ hyu. Ƀu dŏ, mă prăk kơ ñu ngă ñu ƀơ̆ng, ƀuh ñu ƀơ̆ng prăk arăng ñu ƀơ̆ng kơnuk kơna lŏn ala, cộng sản, brơi ñu hiư̆m pă. Ñu hiư̆m plư ƀing ƀu mŭt dŏ. Ñu mơ̆n plư. Ñu tăm yơh pơkơdơ̆ng mơ̆ng blung tăm kơjăp krăp tăm yơh. Samơ̆ truh hrơi anai hiư̆m pă. Ñu plư brơi mŭt abih kơ tơpul Yuan kĕt gai. Hăng tơdruă lŏn ala. Ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai, đaŏ kơ lŏn ala dơ̆ng. Tơlơi ƀah ñu anai dưm kơ Ơi Adai. Samơ̆ bruă ngă kơ lŏn ala. Anŭn anai kâo ƀuh lu mơta tơlơi pơhiăp Ơi Adai, pă kâo lĕ rĭm čô thâo ñu lĕ lu kâo iâu ƀiă kâo ruah. Anai ta ƀuh yơh. Hlơi Ơi Adai ruah ră anai. Hlơi Ơi Adai iâu ră anai. Pô ƀơi pơdah bruă mă. Pô ƀơi hil nač. Laih dơ̆ng, ñu hmâo lĕ mơ̆, tơlơi đaŏ ƀơi lŏn ala hơ̆k mơak, tơlơi lŏn ala tŭ jum, tơlơi đaŏ anŭn rŏh Ơi Adai. Anŭn yơh. Tơlơi đaŏ ƀơi lŏn ala hil, lŏn ala nač, lŏn ala pơrơmut, tơlơi đaŏ anŭn Ơi Adai ruah laih. Ih ƀuh yơh. Yua kơ đuaĭ abih bang mơ̆ng ayŏng adơi plơi pla, ƀu pơñen ôh kơ tơlơi anai. Đa ƀuh bruă anai ta thâo, Ơi Adai thâo yơh ta. Ta dŏ kret ta mơ̆, Ơi Adai thâo yơh. Ih ƀuh. Tơlơi đaŏ hlơi anŭn, tơlơi đaŏ lŏn ala anŭn mĭn bruă. Yua anŭn grăp hrơi, grăp thŭn, grăp mông, grăp blan, mơ̆ mơđung kơ tơlơi anai. Ih ƀuh ƀing dŏ pơ Mi dih, hă anai ƀing lu mơta hăng tơlơi ñit ñu hă anai lĕ dŏ sang krư̆ mơnă mơ̆ jing hưt hĭ abih yơh. Krư̆ mơnă. Jing hiăp pơplĕ ai, hiăp pơplĕ ƀu thâo tah thâo glông amăng tah, đaŏ kăn thâo krăn tơlơi đaŏ. Yua kơ ñu lĕ hăng Yuan plư laih. Yuan pia đưm añ kâo lĕ gih thâo, tui rơmah Yuan ih ƀuh yơh. Tơlơi pơhiăp ñu pă. Yua ñu pơplĕ ngă asâo Yuan, ƀu kiăng asâo Yuan. Tơlơi đaŏ ƀu khăn krăn tơlơi đaŏ hiư̆m pă ƀu thâo. Hiăp hiư̆m plư pô dih, plư pô anai, čŭt pô anai, čŭt pô dih yơh. Ih ƀuh yơh. Ñu hmâo tơlơi đaŏ mơ̆, ih ƀuh yơh kơ lĕ. Tŭ hăng tơlơi đaŏ Yuan kĭt gai. Mă mơ̆ Yuan kĭt gai hiư̆m pă Yuan čem anai jrao hưt yơh. Kâo ƀuh lu mơta kơ tơpul ană mơnuih ƀôn sang Đêga ta. Ñu ƀu thâo krăn kơ ñu pô lơi. Tăp năng ih rơwe djơ̆ lŏn čar ñu hil nač tăm kơ ih. Sa đaŏ yơh lah lĕ ta. Ƀu thâo krăn bruă kơ. Sa ruă ruê hiư̆m pă, sa lĕ sa bruă đĭ čar ƀu thâo krăn tơlơi đaŏ. Kơ tŭ Yuan. Boh hră ñu Yuan ñu lĕ mơ̆, tŭk ngơ kâo kâo Yuan pơhiăp Yuan lĕ. Hiư̆m pă ñu lĕ. Có tài không có đức coi như không mơ̆. Có đức không có tài coi như không mơ̆. Yua kơ pơhiăp anai yơh, abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh. Ñu lĕ hiư̆m pă lĕ mă lư đa hiăp tlaih tlaih Yuan. Yuan anŭn kâo pơhiăp tơlơi Jrai đa, đa ƀu thâo sang, đa hiăp tơlơi Đê, sa tơlơi Đê, Jrai kăn thâo hluh, Bahnar kăn thâo ƀuh, anŭn kâo hiăp tlaih čun biă tăm Yuan tăm Jrai kah ta ƀuh, anai yơh. Boh pơhiăp Yuan ta hmâo hil ôh, ta hil kơ bruă ñu ngă mơ̆ dua. Ta hil bruă ngă. Biă mă ih dah kâo hmâo pô hmâo tơlơi thâo, kâo kiăng hrăm lu tơlơi kâo thâo. Anŭn kah kâo dưi. Ruă ruê. Anai tơlơi Yuan kâo kăn tôm lĕ mơ̆ kâo thâo ƀu biă đôč. Tơlơi đaŏ ta ră anai kar kaĭ mơ̆n bah, tơ hmâo lĕ anŭn, Yuan lĕ anŭn, Jrai ta lĕ, hmâo ih tơlơi pơmĭn. Ƀu thâo pơkơjăp đôč đač mơ̆, thâo ih pơkơjăp ƀu hmâo tơlơi pơmĭn đôč đač. Có tài nhưng không có đức coi như không. Có đức không có tài coi như không. Kar kaĭ ñu khŏm đi đôi ñu dih. Tơlơi đaŏ hăng bruă lŏn ala. Ñu khŏm hrŏm hơbĭt. Yua dah ta hơdip đaŏ lĕ, ta đaŏ bơngăt. Samơ̆ tơlơi đaŏ hiư̆m pă, ta tơña lăng pô hlơi ngă mục sư, tơlơi đaŏ lĕ ñu pơklaih kơ bơngăt hă, ñu pơklaih wơ̆t kơ asar. Anŭn brơi ta pơñen. Tui kơ ƀuh, tui kơ thâo, kơ lăng pơñen abih bang bruă. Boh pơhiăp Ơi Adai. Ñu mơsĕ đaŏ dŏ gah mơta. Tlaih mơ̆ng asar kơ truh bơngăt. Tơdah asar ta ƀu tlaih ôh, hiư̆m ră ih tui nao bơngăt. Mơ̆ng asar ih tui ñum ƀơ̆ng, mơ̆ng asar ih tơlơi dăp, mơ̆ng asar ih dơgơt. Anai ñu ih đaŏ nao bơngăt ih tlaih mơ̆. Ƀu tlaih ôh. Ih tui nao pơ anăp ih tui. Ƀu nao. Yua anŭn hă anai cộng sản ñu thâo đảng cộng sản ma quỷ cộng sản hă anai ñu ƀuh klă tơdŭk lĕ anai ƀu đaŏ ñu lôi kéo abih bang ană ƀôn sang mơ̆ng ta ñu Đêga mŭt abih tơpul ñu. Tơlơi anai kâo hmâo hiăp ñik băt kơ pô hlơi hlơi hmâo mưn tơlơi anai ñu mĭn mă. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hmâo ñu hiư̆m ƀĕ lĕ. Trước tiên ñu lĕ, thờ Đảng trên hết ñu lĕ ƀuh. Thờ Đảng trên hết. Anŭn kah Ơi Adai tơdơi. Hră ñu mơi mơ̆ tui ñu tơlơi iâu mơthưr hiư̆m pă. Pô čih hiư̆m tăm hiư̆m pă. Thư mời ñu čih. Thiên Chúa ñu čih anŭn yơh. Samơ̆ ƀơi anŭn dơ̆ng ñu čih hiư̆m pă. Nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc. Hơpă hră đôč. Hăng iâu mơthưr dŏ mơ̆ng anai hrăm thần học. Anŭn kâo ruai anai ñu hmâo mơnuih hil kâo hmâo mơnuih thâo ƀuh bơni mơ̆ kơ tơlơi anai. Lu mơnuih hil ƀiă mơnuih ƀuh đôč. Samơ̆ phrâo kơ sa hil kơ mơi, phrâo kơ či nač ƀuah, brơi ta pơñen kơ lĕ. Tơlơi đaŏ đôč yơh kơ hlơi. Tơlơi đaŏ pơtlaih mơnuih hă, đa sar hă ƀôdah tlaih sa bơngăt. Tơdah ƀuh kơ đaŏ kơ bơngăt đôč, anai sar ta ƀu kiăng mă bruă. Kơnơ̆ng nao bơngăt yơh. Ta iâu lĕ ƀu kiăng mă bruă hmâo mơ̆. Đa ƀuh kơ đaŏ kah sar đôč, sar đôč yơh, bơngăt. Pơkơ̆t tŭ yua kơ ta đaŏ lĕ. Yua anŭn mơ̆n ƀah, yua ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing, khăp pap ñe, pih pang ayŏng adơi plơi pla, kơ ruai tơlơi čun tơm anŭn. Mơ̆ng mơnit mông kơ mơi đung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi ană ƀuôn sang ta lĕ luh kơ Yuan plư ră anai. Bơni pih pang, khăp ing.